Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoi along longle alam ki keklang. Diphu Revenue Circle keparlo Borjan MAC constituency arlo Khatkhati Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland adui ahoi along longle kejor kenam kachithi pu alam ki puthot keklang. Sonsi NH 39 atovarpi akung Hindustan Petrol Pump athengno along kedo alongle chiri throksi bigha alongle along elongvet adim si land patta hini dokok ajok longle ahemphu banghini keklang. Birta kelongdun ateng ke kedamtang ningkan 45 sose aphrang pen kedo inut karlitang Niamo Lotha atum alongle lapen kadokave chiri thomkep bigha an alongle adak dolo. Bangso angbong pen karlitang Niamo Lotha rengtik ahut abang chiri ingkoi bigha an abangke Karbi atum aphan kachinghon pen longle thak kekrailo. Lapen aphi penang an aningkan ke lapusi aningkan ningkan dambomlo. Laso aphi karlitang Barithe Teron ta longle chiri throksi bigha patta selam ponsi ARO office pen patta pipondetlo. Laso chiri throksi bigha longle abang ahemphu banghini mate longle patta hini dokok ajok longle kachithi alam ki keklang pon. Laso ajok natnat lam chepangjarsi suluk sodak dokok na pu pen Law and Order Khatkhati Police Station OC, Magistrate, ARO, SK, Mondol, SGB, GB, KSA, kaprek hamphang asong anta adim aklong an paledun. Bonsitame hin hin angbong longle hemphu pu akenangsot alo ARO Bokajan Magistrate atum along chepaklang pon rentilo. Lamthe abang pupu angbong kachetonte thektik ajok non amat longle hemphu binong ingvai pon thekthedetsi Council atum aphan aridengsi jonai pon thulo. Lasi ahokpet pen alongle ahemphu binong abang kepangthek ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Land Revenue Department pensi apor pen paklang pon thupo pusi cheparai pon. Bonta isi kemanghu meme abangke kosonsi elongvet adim alongle le Council pen land patta selam longlok ma. Halapu karlitang Barithe Teron Lurangso Diphu abangke inut Bokajan along kedo keche aso karlitang Harichand Gupta aphan kedamtang penang aningkan aphrang kuti atangka abat ador kachoyor tang alam kita nangklangthu pusi cherok tong rat atum pen angthek alo kedokok ajok karlitang Barithe Teron ke ahemphuvek kali pusi adung arai arong arat atum pen erset prungset pen chepaklang pon rinti. Halapu lo charli asong atum pen ta Karbi Anglong ke Sixth Schedule apotsi keche kebe aso aphan longle kejor aron ave. Lapen mentune ta chedondun thekthe pusi Karbi Student Association KSA Central Committee konchunbang Desoi Teron lapen All India Karbi Student Union AIKSU amaiphu Starson Tisso atum pen sitame chedondun thekthe pusi lamthe paklangdun. News Desk Report, Time News, Diphu. Kalang. Acha sir, neli laso alam pu lamthe thesili ningje lade sir. Alanglitum bang aphan parok aphan pidun po jeni ako alanglitum chendelo, mesen alam lo. Ante laso same plot ako yo. Dot Sonju Teron pen Longthar Ingti pada ako same plot ako power along. Ipi along ni long ke, ni dera si anut anut aphan ipi mati sir. Jongsi alangtum jongsi ahokpet alongle pulotangte, alanglitum jongsi ahokpet alongle pulotangte, kosonsi bang aphan pidun pen. Lapen pini arni alangtum Karbi Anglong along amena alongle pulotangte pilo dak Thengpi rong panang chi hahi de nai alam dum. Nelitum cherapdunji ke sir. Local alam dum mati sir. Kedamtang ahut ta nelitum cherapdun. Ta nelitum aphan kopi nangpachobai ke. Longle nangpiji pu pen amat nelitum aphan abangke chojordet aphi abang nelitum aphan samri. Acha, isi request lo de. Pini abangke, de, ese Karbi Student Association General Secretary pensi pini abang. Nelitum a-sentiment ke dak ajak local alam kalang. De, pilo ma pulote ongdung dak longle nangcherai pen bepar nangklem. Ahok lo, dak full stop. Stop nang. Ata non ta dak Karbi along le theklo le koson koson. Lake aram si violation lo mati. Violation lo lake. Notary papas pe pojone sa. Lahai klem de, nelitum bare bare. Mayo pale. Laso alongle son thakthak nanglitum alongle binong pute ko pichel chanu anu tong sot dam arela. Longle nangcherai, cherai pame meno dak business nangklem ri mayo chuniri lo. Athe non nelitum la sentiment lo non continue so isu nelitum otbo. Ladak ke Karbi Anglong Autonomous Council ke kadokave ta chinilo. Land belong to Karbi Anglong Autonomous Council. Tribal pen non tribal ke lake kita ta transfer un-e. Nang gift dia ta chiton-e lo, ya ton-e lo lake. Aron si violation lo lake. Komat mamat chomatha, latum mane sai vek nai. Sai vek nai. Laso ahormu kadokave ta chinilo, people lo, time against ilitum dak Karbi Anglong along Karbi arat atum chomatha vel. Imethang along si lake chokche do. Kali ma nanglitum matha. Along tin ado. Even public atum ta do, neli pu dei. Even public atum ta do. Karbi Anglong Autonomous Council aphansi blame kepi. Ta ajak ke public atum si chomatha. Neli chinilo lahai alam ke. Lasi dak ke ilitum Even public ho, authority atum ho, dak kadokave atum sitame so aputhak abangke nanglitum sincere pen kedo nangji kenangsot lo. Mo arnisi lahai longle phelang ilitum chedo longji ma? Ha? Chedo longle dei, lason anut anut aphan choyor bom, chopalar bom longle. Emethang along si adai do lake. Kali ma nanglitum mata dak? Chelang nangpo laso. Majok pen accuse ake so aputhak ke. Kopi ma klem ni klem ni lang. Jongsi ladak ako laso nelitum alam nangtum kok pen nanglitum klem bor-idet pen ladak nelitum alam. Nangtum nang bapasto bang, kali ra bang. Dak anuttin mena chuningri lo de, neli ke ma muk muk favor le ba. Dak majok le no longle chepalong seta business bang klem ri. Neli la nangkyo sake. Non jo kadok. La nang sa. Ye batai batai lo so sentiment. So sentiment batai. Oh, ulai mo, bang no nelitum klempo. Klempo. Lake upai avelo, sob aphan ingsai nangpo. Laso aputhak kechak loi lo. Kali ma, problem ke council bang si klem titi athek. Kali ma bisok me council lo. Ha? Nelitum pini yang mana boleh rok. Masih. Ladak ke la ron nang si ko dak ko. Oh, give this mortgage na pini. Council kan so violation ingsai nangji. Komatsi violate ma, kala ingsai nangji. Non apo ho jor-alo, non aso ho ta jor-ang, aso ho ta jor-ang ma, laso longle. Hala hai atomo pading re anelo. Dei, atomo pading re. Lapu le tomo thang ko tong tong. Lapu ni ke demarcation klem ke no, hearing pa. Lapu chethang re lo tu lake tomo chunche lo. Lasi si kam klem nang ta alo pana pino. Nang pipo, nang pipo, nang pipo, nang pipo. Chalo, chalo, sir, chalo. Lahai proof nang pidun bo dak. Lahai proof so bidi ma. Chalo, chalo. Ilitum akhai atum longle aphan utilize thekthe. Only business a-purpose aphansi klem chot. Komat lo kechok ke la. Awareness do nang la ilitum. Lake thek lo lam di sa nang di nang la. Ong dong dai nang isi ta lang ha. So business ma. Ari la nang apurok purok laso longle pen utilize no nanglitum. Non kali one ton aphan, ite lakh lakh crore crore tangka an po future jat chinine. Yir yir pong jat chinine. Lason jam mati, laso mentality abang chelang nang puno. Kali nang chamba nang longle ke. Ite dotang ko apa la arve lo. Nang kon thu bom lo. Labang matha nangji abang. Labang. Longle le pulo tram. Itum local hisap pen, itum ako kuku hisap pen abangke, pini abangke. Duke jokane moda ki bemala abangke. Nelitum chini lo, sir. Kali, kali, alam, local kali, chini lo. Kali, kali, silang de. Mane hedi, nelitum non abangke pi pasal longle papun nang, demarcation pen just longle doma bema. Apa? So demarcation abang itum klem lo, just longle abang nang, ko na, ko. Ini pulo mati la pana la, na discussion la klem lo. Selang sana pulo. Documents dak after ko dak ASO pen lason nangtok, konde nangtok, hai, lake nang respond pile pu ala complain do-olo mare di. Lasi data ni karang lang kedun pu. Lasi hadak secretary along council along le pali rok nang. Hadak pen nangpangvai dun, nangpangsai dun nang. Alam tok ang bang chok. Written pinang. Lake just isi kipun chot ko. Labang written dolo te chok. Somjai kali pu bang labang ketok kanang pi. Chok, chok. Itum bale. Labang pinang itum bale di nephan he. Ala, pito ha, itum ASO sir pen isi ketok do, la pu alangli ke assistant director lo hedi. La pu alangliphan ta nangtoi dunlo si. Itum alu do, alu do, alu do. Tok, mo lagi le nanglitum nomor dan ya, alu nang paklang, alu itum panang. Yes. Labang kalong ini bang lang tekap ini ke to, lake demarcation aphan lo bele he. Anta nama demarcation ma klem tedet to. Lasi demarcation aphan ke along ni bang lo, anta nama kita bang ke cuma demarcation ma klem tedet lo. Biar ma objection do pop lo. Oh, lapu arong asa. Ako local naman din po. Pini bangke patong dalam klekir. Mati ku dak olong, ini dulu pun apa dulu. ইফালেদি কৰিব নাপাব, ব্যাপক মানে নাংহিন pen মানে settlement ঠিক bang, reflect kiya. Alongle song na pilo. Alongle bang hadak do ma be, alongle bang itu. Itu pudom longji pu mati. Laso aphan ta nirmal nombang itu. Ahin pen bang ke mane kuku ta chihong nang ne, kuyak bang si nang ne kuku bang. Hearing ke, hearing ke, hearing council ta pa ena. Alo bang la sumo pen pu la aphrang la pu itum SK aphan nang nang pu tikang lo. Ada pa council la, council la pu la response pu la pu lo mati. Mati ni kahot ni le kelang kahot mati di. Non bang ke la. SK bang la. Si SK rang nang pu lo mati. Lasi ni, ha, ni de kelang ke de laso case ke. Lasi aphrang non laso itum la Teron sir si langpo. Non bang laso case pani, pani palang non lo mati. Laso basi laso pa ke fresh di penang langpo meka nang. Mata longle bang do ma ave ma la bang de, buat pulang mata. Nelitum song ahin mata si kan ge do la, penang do penang paklang ke lam do la nang. GSK pitang lo, bang akhai aphan. Forever betul kan lo kata. Dai si kan gift lo, pula sila bang kopilo nangtum kan dan gift lo. Aron nong pa ateng bang nangphan ikha puja nelitum aphan. Aron pen anta. Maka bong bong pen bang kerja nang. Aron alam bang nangphan ikha nangtum si chini lo. Jadi non hedi, itum council along bang ke, council along bang ke sepai ke. Council along bang ke itum bang hedi. La council kan approval kali pote he. La bang ke mane lake, ini ke accept reti. Anta non plain district along bang ke dolil bang chok de pi mati. Kasi laso bang ke confusion dokok. Laso bang ke nelitum bang ke council laso council court pu kitab tu. Nelitum council akitab nam lo tanang. Amnong along tum dak pohi jano. Hadak lo council longle council ala longle puta long Karbi Anglong longle puta ke di. Council pen jodi order en-e pute hedi. Lake, mane lake illegal lo. Lasi lake, lake. VG pu alam abang illegal lo, illegal lo, VG lasi, alongle bang ajak hormu ke di. Lasi forever pu lake invalid pu thai masi lake. Palar elo sa. Non ata demarcate po, non ata 1 crore 61 lakhs tok tang. Hala, hala, adi kata no, hang jo. Non edi la demarcate pu mati di. Ite nangpipe te momentum nila tuhan pide atum bak han pipe pide te nangta fix nangpi baje la pipe pu nangta un masang nangta un nangta un. Labang si nang kau kethe nai do. Athe kepalar tang 1 crore 61 lakhs dak tok tan ma laso poisa koson nang. Itum local ako alo le pitu te de tame dang hem nangchikung hum api nangchikung hum api lo. Pusing thong. Hala do matha nang. Ini ke jodi illegally jodi la bang. Illegal pute tum action ano diba. Illegal le jodi bang dolo pute. De. Lake itum ke itum pen ke council along ke guidelines do mati. Mane itum ke claim bom lo. Apra claim pute claim pute le he. Non itum ke si eviction hadak claim bom non ta itum PGR, VGR bitin hadak si bang. Itum ta hai tharli pon ni kolam itum ta chingvai si bang. Lasi non ke jodi bang along jodi kali itum si dorong pe lake itum tharli det. Lake aniyom lo. Lake PGR, VGR along le dak kali sir, Phangcho along le eviction nangji pu a notice pi-et pini arni ta abari pap kodam der avelang itum nangkroikre lake nangthan ta bri. Nangthan ta bri sir neli nangkroikre. Ako song nangkroikre lake. To wait ani itum si press meet dolo. Until and unless dak parudam rai re tigre itum nangkroikre. Kona bang la. Adim. PGR, VGR along alam lo lapen ke sir Phangcho ta Kheroni along ma lo. Halaso along le ta pini arni ta evict ave. Lasi lake nang kroi ne neli kroi ne alam sir. Lasi demarcate nang neli pini ke. Kaphere along si do Karbi Anglong arat non. Bang akhai aphan longle kejor apir. Te bang dak along chethang hulo pute. Itum non nelitum local atum si non juno. Bang ke bang ne longle. People mane area. Oh, chibohong pen ya, lamsam pen chethan nangpo. Lamsam pen kopima, laso ateng pen bangsi itum lam. Dapat pen chibohong pen ya, bangke. আমিও জানিছো। আৰু আমি ডিফু যাব। আমি চৰম লাগে। যে আমাৰ ক'ত ক'ত থাকে? ইয়াতে মাটি দখল কৰিব। মাটি বিকি পেলাই গাড়ী কিনিছে। মাটি বিকি পেলাই ঘৰ বনাইছে। আমাৰ চৰম লাগে নেকি? বাদ বাকীটো আমিবিলাকে আমি নহয় নেকি? আমি নহয় নেকি এইটো? হয় নে নহয়? আমি প্ৰব্লেমটো আমাৰ কাৰণে হয় না? আমাৰ ভিডিঅ' আছে, তাৰ ডেটা। কিবা কিবি এনেকুৱা হয়। দিব নেকি? 160? 10 20 টকা নাপায়।